сӕ цардвӕндагыл ӕрлӕууыдысты ӕмӕ амондджын фӕуӕнт. Кӕд ма искӕмӕн йӕ зӕрдӕ ахӕм хъуыддагмӕ хсайы, уӕд уый дӕр амондджын уӕд. Балцы чи ацы хӕдзары, уый дзӕбӕхӕй йӕ хӕдзарыл сӕмбӕлӕд. Адӕймагӕн йӕ райгуырды фӕстӕ йӕ царды иууыл ахсджиагдӕр цау у цардӕмбал ссарын. Ивгъуыд заманы нӕ фыдӕлты цардыл нӕ цӕст куы ахӕссӕм, уӕд уый афтӕ ӕнцон аскъуыддзаггӕнӕн нӕ уыд. Уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ ӕнӕ ирӕд чызг нӕ лӕвӕрдтой. Ӕмӕ-иу уӕд уыцы цауы фӕдыл нӕ фыдӕлтӕм бирӕ ӕбуалгъы хъуыддӕгтӕ рауад. Цардагур лӕппу-иу бахъуыд фыдӕлтыккон ӕгъдауы сӕрты ахизын. Аскъӕфта-иу чызджы, кӕм фӕндонӕй, кӕм та ӕвӕндонӕй. Ӕмӕ-иу афтӕмӕй сӕ цард баиу кодтой. Ахӕм цаутӕ арӕх кӕй уыд нӕ фыдӕлты царды, уымӕ гӕсгӕ адӕмы хсӕн ӕрфидар ис чызг ӕмӕ лӕппуйы хӕстӕджыты бафидауын кӕныны ӕгъдау. Уагъта ма йӕ бацыдысты ӕнафоны ӕмӕ чызджы раскъӕфтой. Ӕмӕ йӕ махмӕ фидардӕр хӕдзӕрттӕ уыди, хорз хӕдзӕртты дыууӕ этажы ӕзджыты. Ӕмӕ махмӕ ӕрбаскъӕфтой. Мӕ ӕз гыццыл уыдтӕн уӕд. Ирмӕ кӕд исты хъуыды кӕн. Мӕ гыццыл уыдтӕн, кӕд уыди. Хо. Ӕмӕ стӕй уалынмӕ бӕхты къӕхты хъӕр ссыди дуармӕ. Йӕ фӕстӕ ссыдысты лӕбурджытӕ. Мит рауарди гыццыл ӕмӕ фӕд бӕрӕг уыди, кӕдӕм бацыди, уый. Ӕмӕ ссыдысты ӕмӕ стӕй мӕ фыд ерын мӕгуыр лӕгӕй дзырддзӕугӕ лӕг уыди мӕ сын балӕгъстӕ кодта, итом хъуыддаг ӕрцыди. Ерын, дам, мӕнӕ асти рахаудта, йӕ хъӕр фӕцыди, нӕ? Мадам сӕгуыд мӕгуыд, мадам ничиуал бафарста. Мадам ӕрцыди уымӕ. Мадам ӕй уадзӕм. Чи раскъӕфта, уыдонӕн ӕй уадзӕм. Мӕстӕй йӕ ныууагътой. Ныууагътой ӕмӕ йын зӕнӕг дӕр рацыди. Ӕз ужастӕн чындзы дӕр рацыдтӕн, уже цӕргӕ баззади лӕгимӕ. Уӕдӕ-иу лӕппу ыскъӕфты фӕндагыл цӕмӕн ныллӕууыд? Цы уыд йӕ аххосаг? Ахӕм цаутӕ-иу арӕх уыд. Лӕппу ӕмӕ-иу чызг кӕрӕдзи куы уарзтой, фӕлӕ-иу чызджы куы нӕ лӕвӕрдтой, не мсӕр нӕ дӕ, зӕгъгӕ, иу загътой лӕппуйӕн. Кӕнӕ-иу лӕппу минӕвар куы барвыста, уӕд-иу чызджы ныййарджытӕ куы базыдтой, ирӕд бафидын йӕ бон нӕу, уӕд-иу алы фсӕнттӕ скодтой. Лӕппу-иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддаг йӕ сӕрмӕ не схаста ӕмӕ-иу аскъӕфта чызджы. Цӕвиттон, иу хъӕуы иу лӕгӕн уыдис ӕртӕ чызджы. Дыууӕ кӕстӕры нырма сӕ сылгоймагон рӕсугъддзинад, фенддагдзинад нӕ равдыстой, фӕлӕ хистӕр уыди, куыд фӕзӕгъынц, диссаджы рӕсугъд чызг. Стӕй йӕ уагахаст, стӕй йӕ сылгоймагон ми адӕмы цӕстӕнгас йӕхимӕ здӕхта уыцы хъуыддӕгтӕй. Тынг бирӕ курджытӕ уыдис, фӕлӕ йӕ фыд ӕгӕр чъынды, ӕгӕр зыллӕг разындис. Домдта дзы бирӕ ирӕд ӕмӕ уый бафидын та алкӕмӕн йӕ бон нӕ уыдис. Уӕды рӕстӕджы-иу фӕсивӕд иумӕ ӕмбӕлдысты дзуары бонты, чындзӕхсӕвы рӕстӕджы, уӕлдайдӕр хӕстӕг хъӕуты чи цард, уыдон. Ацы чызг дӕр арӕх цыдис чындзӕхсӕвтӕм, дзуары бонтӕм ӕмӕ афтӕмӕй фембӕлдис, йӕ зӕрдӕмӕ тынг чи фӕцыд, ахӕм лӕппуйыл. Кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, ӕмӕ лӕппу барвыста хатӕг чызджы фыдмӕ. Чызджы фыд йӕ чызджы кӕмӕфӕндыдӕр раттыныл разы уыдис, ӕрмӕст цы ирӕд сӕвӕрдта, уый бафидӕд, йӕ ныфсӕн чи бахӕсса, уый. Ацы лӕппуйӕн Афтӕ цыбыркъух дӕр нӕ уыдис, фӕлӕ чызджы фыд цы домдта, уыцы ирӕд ын фаг нӕма уыдис. Ӕмӕ дзырд радта, зӕгъгӕ, уыдон дӕр самал кӕндзынӕн ӕмӕ хъуамӕ ацы чызг ӕнӕмӕнгӕй мӕ хай бауа. Иу ӕхсӕв сыхаг хъӕуккаг, ӕндӕр хъӕуккаг лӕппу бахъавыдис, зӕгъгӕ, ныр хъӕуы ничи уыдзӕнис, фӕдисы чи рацӕуа, ахӕмӕй. Ӕмӕ цалдӕр лӕппуимӕ ацыдис ацы чызджы раскъӕфынмӕ. Уыцы рӕстӕджы чызг фидыд кӕимӕ уыд, уыцы лӕппу та йе мбӕлттимӕ хъӕугӕрон иу хӕдзары ӕхсӕвӕр хордтой. Уым рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ-иу арӕх абадтысты, кӕрдзын дӕр-иу бахордтой иумӕ, фӕлӕ хъӕумӕ ӕрбацӕуӕнтӕ дӕр хъахъхъӕдтой. Ацы хъуыддаг нӕ зыдта, ныр чызгмӕ скъӕфынмӕ чи бацыд, уый, ӕмӕ ӕнхъӕлдта, хъӕуы ничи уыдзӕн, фӕдис чи рацӕуа, ахӕм, ӕмӕ раскъӕфта чызджы. Ӕрцыдис-иу ахӕм хабар дӕр, ӕмӕ-иу чызджы дыууӕ кӕнӕ фылдӕр лӕппуйӕ уыцы-иу рӕстӕджы куы куырдтой ӕмӕ-иу кӕрӕдзийӕн бар куы нӕ лӕвӕрдтой, уӕд-иу чи сӕрӕндӕр уыд, уый-иу фӕразӕй ӕмӕ-иу чызджы аскъӕфта. Уыцы хъуыддаг-иу йӕ фӕстӕ расайдта стыр бӕллӕхтӕ. Ахӕм мыггӕгтӕ-иу кӕрӕдзимӕ лӕбурдтой. Уый дӕр лӕгмӕрдтӕ куыннӕ уыди, куыннӕ лӕбурдтой. Уый дӕр Садоны дӕр уыди ахӕм хабар ӕмӕ Хъӕдгӕроны кӕм цардыстӕм, уым дӕр уыди ахӕм хабар. Чызджы раскъӕфтой, йӕ фӕстӕ рафӕдис кодтой. Ирӕн дзӕгъӕлнӕмыгӕй дӕр ӕхсынц сӕ ӕмӕ дзӕгъӕлнӕмыгӕй дӕр, кӕй зӕгъын хъӕуы, кӕм мӕлгӕ кодтой, кӕм цӕф кодтой. Чызгыскъӕфт йӕ фӕстӕ цы ӕнамонддзинӕдтӕ хаста, уый ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд ирон литературӕйы дӕр. Гӕдиаты Секъа уыцы хъуыддӕгтӕ ирдӕй равдыста йӕ радзырд Азау-ы. Ӕвзонг дыууӕ уарзӕгой уды Таймураз ӕмӕ Азауы ныхмӕ слӕууыдысты ӕппӕт ӕгъдӕуттӕ дӕр. Мӕгуырдзинад, тугкалды тас, фӕлӕ уӕддӕр сӕ къух нӕ систой сӕ уарзондзинадыл. Рацыдысты ӕппӕты ныхмӕ дӕр. Иумӕ нын загъта Таймураз. Арт хӕрын ацы зӕххӕй, сомы дын кӕнын бӕрзонд цъӕх арвӕй, куыд ӕз ӕмӕ дӕу ацы сыджыты йеддӕмӕ ничи ахицӕн кӕндзӕн. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр ахицӕн кодтой фыдӕгъдау ӕмӕ ууыл хӕст адӕмтӕ. Фӕлӕ сӕ уарзтыл уӕддӕр ӕнувыд уыдысты кӕронмӕ. Таймураз Азауы уындмӕ бӕлгӕйӕ йӕ былыцъӕрттӕ хордта, афтӕмӕй ныхас кодта Мӕйрухсимӕ дӕр. Уӕлӕ Мӕйрухс, кӕд искуы мыййаг Азауы сау цӕстытӕ дӕумӕ мӕнау дзыназынц. Уӕлӕ Бонвӕрноны стъалы, кӕд Азау дӕ уындӕй йӕхи рӕвдауы, уӕ зӕххы Барастыр, кӕд мыййаг йӕ урс фӕлмӕр риу сыджыты ӕмбийы. Иннӕ Дзомагъмӕ йӕ аскъӕфтой, Дзомагъмӕ, уый та Едысӕй уыди. Кукла та йӕ ном хуынди Кукла. Ӕмӕ Дзомагъмӕ аскъӕфтой ӕмӕ йын уарзон сӕхимӕ. Ерынӕй кӕмӕн аскъӕфтой, уый нӕ уарзы. Не уарзы. Хай куы аскъӕфтой, уӕд чызджытӕн афтӕ зӕгъы, дуармӕ кӕсӕм. Уже хӕдзарӕй сымбӕлын кодтой лӕппуйы хӕдзармӕ, дам, дуармӕ акӕсӕм. Дуармӕ рацыди ӕмӕ сӕ чызг фӕсайдта. Ӕмӕ Дзомагъ кӕцы ранимӕ, Рукъ кӕцы ранмӕ, зыбыт иунӕгӕй Рукъмӕ фӕцыди ӕрдӕгӕхсӕв чызг Рукъмӕ. Мӕстӕй ӕрцыди ӕрхӕццӕ ӕмӕ йӕ уарзонмӕ бацыд ӕмӕ уыимӕ бацарди. Нӕ йӕ хъуыди уыимӕ. Ахӕм хабӕрттӕ бирӕ рцыди. Ахӕм скъӕфтытӕ дӕр-иу ӕрцыд, ӕмӕ-иу лӕппу чызджы рӕстмӕ дӕр нӕ зыдта, федта-иу ӕй хъазты, йӕ зӕрдӕмӕ-иу фӕцыд, ӕмӕ-иу минӕвар дӕр нӕ барвыстаид, афтӕмӕй-иу ӕй хъазтӕй аскъӕфта, кӕннод та хӕдзармӕ цӕугӕйӕ. Чызджы мыггагӕн фӕдисы цӕугӕйӕ бар уыдис уӕд ыскъӕфджыты хсӕн, марыны бар дӕр сын уыд. Убил его! Фӕлӕ ӕскъӕфджытӕн бар нӕ уыдис искӕй амарынӕн. Уый ирон адӕммӕ стыр худинагыл нымад уыд. Уыцы рӕстӕджы-иу адӕмон дзырддзӕугӕ лӕгтӕ балӕууыдысты дыууӕ мыггаджы хсӕн ӕмӕ-иу сӕ бафидауын кодтой. Ӕскъӕфджытӕ-иу чызджы хӕдзарӕн кӕд исты зиан ракодтой, уӕд-иу ивар баййӕфтой. Фӕивар ма-иу сӕ кодтой, хӕдзармӕ кӕй ныббырстой, тых кӕй бахастой, уый тыххӕй дӕр. Фӕлӕ-иу чызг чи аскъӕфта, уый кӕд цӕрӕг хӕдзар уыдис, уӕд-иу ӕскъӕфджыты бӕсты уый бафыста уыцы ивар. Кӕд-иу мӕгуыр лӕппу уыдис, уӕд-иу сӕ ӕскъӕфджытӕ сӕхӕдӕг бафыстой, стӕй-иу ын ирӕд бафидынмӕ дӕр ӕххуыс кодтой. Ирӕд ӕмӕ-иу ӕфхӕрды ивар куы ахицӕн кодтой, уӕд-иу чызджы, кӕм уыд, уырдыгӕй ракодтой лӕппуйы хӕдзармӕ. Уый фӕстӕ-иу лӕппу сарӕзта фынг. Фӕхуыдта-иу чызджы фыд ӕмӕ йӕ мыггаджы ӕскъӕфджыты, стӕй йӕхи мыггаджы дӕр. Ӕмӕ-иу уӕдӕй фӕстӕмӕ дыууӕ мыггаджы баззадысты хӕстӕджытӕй. Ой, нӕ сызгъӕрин астыргимӕ цӕуылнӕ Фидауӕнимӕ ӕппӕт хӕрдзтӕ мӕгуыры лӕдзӕг лӕвӕрдтой лӕппуйы къухмӕ. Ӕмӕ дыууӕ ӕвзонг адӕймаджы цард афтӕмӕй бӕрӕг зындӕр кодта. Бирӕ чызг скъӕфты хъуыддӕгтӕ та-иу нывыл нӕ ахицӕн сты ӕмӕ-иу ӕнӕфидыдӕй баззадысты. Лӕппу ӕмӕ чызджы хиуӕттӕ кӕрӕдзимӕ хъармзӕрдӕ нӕ дардтой, афтӕмӕй-иу цардысты. Уыдис-иу ахӕм хабар дӕр, чызгыскъӕфджытӕ-иу худинаггаджы бынаты дӕр куы баззадысты. Чызгмӕ бацыдысты ӕмӕ ус, зӕронд ус, хӕйрӕггонд ус уыди. Ӕмӕ чызгимӕ иу комнӕты хуыссынц. Ӕмӕ уый куы базыдта, мӕнӕ ӕрбацыдысты, зӕгъгӕ, хӕрзгӕнджытӕ фӕвӕййы ӕхсӕв дам йед уыдзӕнис чызгыскъӕфджытӕ адӕмӕй, уӕд цармӕ асин авӕрдта ус, зӕронд ус. Ӕмӕ чызджы уырдӕм фуӕле кодта, йӕхӕдӕг ын йӕ уаты схуыссыди, йӕ хуыссӕн, чызджы хуыссӕны. Йе рбацыдысты мӕ зӕронд ус ницы схъӕр кодта. Мӕ февнӕлдтой мӕ фескъӕфынц. Ме удзӕвгар куы ахастой быдыры, уӕд сӕм дзуры, кӕдӕм, дам, мӕ хӕссут? Ай, дам, зӕронд ус куы у. Ӕмӕ йӕ ӕсуагътой. Фӕхудинаг, дам, стӕм, фӕхудинаг. Зӕронд усы кӕдӕм хӕссӕм? О, афтӕ уыди уый. Уӕдӕ чызгыскъӕфтӕн нӕ абоны царды дӕр бынат ис. Фӕлӕ йын стӕм цаутӕй дарддӕр уӕззау фӕстиуджытӕ нал вӕййы ныр. Бафидауыны хъуыддаджы дӕр раздӕры карз ӕгъдауӕй ницыуал баззад. Чызджы фӕстӕмӕ лӕбурӕг ацӕуынц, стӕй ӕрбадынц фидауыны фынгыл, кӕд чызгӕн фӕндон вӕййы, уӕд.